Jaga baik sama mami kutu sama basi sama kiri. Nong mau tangga tiku tuh mau kuliah ba. Mau kuliah tapi mau kuliah. Kuliah kalau berat mama. Yang tong baik kan tidak alam nanti muni. Nasi itu kudu kuliah kok proba. Bong, cari kedua kan nanti bukan kepurka. Tuh asuk sak. Kalau kini hopung mereng aku mak nih. Mungkin lajak kok. Hai no hai lam sogor dong na ani video kata lo angke nerok an thamai log no kuino saimang kana ang tam ne bagi video tam na ti video selam buitong belai keno kha khamjak ang tambok ani bai osungsa no yakri thangmani bagi ang ke desi no ko boya ang agotolani tapuk punga siri siri thangui tongo khana winai belai keno bukha Sekena kostong ka mukti narang malia gadi sakawo haino kawi matangka mukti che narang malia ang asekena ani bai tia je jorang yako hepano jora sopoi ma bai osung sana bo yakari matangka bukha be lekena kostong ka ge an video no paithak jora khalogi nerok nai dongdi ang ani bai ni paithak sal nairek mani sal Naburu ke buta kabi lamari min ani ang thang naburu ke buta kabi lamari min ani Omokaino bai ni ri rok di kenai rok angke sing odi rong no bini odi rong no naiki to tepa muto mano hai hinne sing joto dano ri bai nai hai bagui tei busuk tong ho kai busuk tong nai litong layo ani bai ni cherai bogri kho ge sing bo bri rok mang hai ni bagi sing bai ni bujo nangkai 6 din hosini kaino khlainai angke hani bagui iko tabuk angke garing kusuk rok tanglai tongo kaka song kumusong yongsong angke naitongdi narok an video no joya kari yangong kaka ke tamsen kamo bung pogoi thangka ang angke tabuk khlalai tonglayo o sakara o kagosok thenani tongkho kenok naitongde khalogui finally completing kai iko amokai haipano sakarogo amo kagosok thejageko angke amo angke sarigo thenai borong boling jaka ni monai songbo khlailai mani angke naitongdi
Finally ko yongsong garing kusuk tang mani bo tang bakha sari ko hongke tamo soi pho dok tam rok bo mui rok tamo rok oro poksai to na nang pok khlaioi hingke oro hongke thapa khunai thapa batinai hingke o jaga yango omorong no tangnai rok kumui bai yong garing kusung rok akabrok da parok siklai to silai da parok Dapat pilih jam. knowledge sei to Wakala tetap kali aja siapa. siwa bon nang lai jak borok ko gana na som lai jak Wah, ani bar banda. ama pai thang kai te sa sok pa nyai pai ko borong mas pai nang mai ko jaga mal thang pune bai song mami ko to song ba si song ko kili nong mo tang ti ku tung mai mu thung lia ba mo thung ding ka ti mo thung ri thale kudi hel bai to mayo kudi kere kerak ka awang dabung ni kerak kai dabung kudi hingke kerak mama do hele pe be di te phai di yang tong bai ki khen tine aram nang jagi monei na siri to ko te phul di ni pokro go bo cerai ko do hai mana bit bukan ke furka mone furpa no bo sikla hai sikko ko tikala hai di Bong ni aro selaro kerja tengkang berisik yang ka berisik la rok mang nei sela sikla no tui asuk sak brok tini hopung mereng na ko mak nei ngka lai jak no ha finally ikor tang bakya angke ora light asuk omong liya light ko to hor ni baginai angke tak tini shari ko angke no kiton kanai gan bagai sing jotno ready kai to ready ka tai sapen porina phainai yong nai tongo goro ginai yang bogaring kusugo already jotono mani boksajak angke oma aisugo tokla ko sia sekang songai telangai bulungo telanga nangpho oroni mukuting rong songai aon dok khlai hani bagi jotono tai rekhe ora toni rekha angke nok nai tongdi video na paya sak jorotui ano dongni khaka hambakhe logi di tongdi yang hongkang ke thapa khuri ompati jak angke aisugo thapa khurnai eko omo bapati nangpho chok tuksa tai chorak tongo o jagao yang already bukhajak iko manai mukuting rok o dulakri da amo bai khlainai horui langthana nangpho kana simalango ani mage jotro ready yang khai pisong awan khlai tongo bai song rok horni ting tinta rok baje khana angkai taitang khaina ba kapal hamya ba thanya jara supaya ko haipano jara jara ono thanya ne nangka ni bai o sungsana yakri mathangka yang bai song komoi o mokai kosto khlai nai jetono khlai ma tonglai saka Tabokena by nebe kireng tu khojai tu wina 118 bar tukuri widut by thokphulei wasungo dai rekha ostiwa taboke sing lodi sinai te tang khanya ba bini busabo kuri hinge sing no joto kisoma khaikata tabokena dokana suka
Tabo ke lodok do baikha ako baikha ke ani bai mai baro ko tongo makleroi bai no ke ama bo ani bai besi tong mani ba belakino taitam sasinai sana si kokri kha ani bagai kamang si tong so siran omokanyo next day o song bani osteri sinai sakamaka ton rene sa ke hai pano belai kino bakasi tamo hinai asak ke dukho kosto naga patina sinai so engke thaya sakang jotono yongsong no ama songno phulumbai omokhan ka sala borono song kandi tlang sinai engke thaya jotono no moi tlang engke tabuk sing thai baino to nyani sakamaka to Bosomoyo tamosui sabuni kepala tamosi roh kebo sawi maya tini tamono kana kiri eksegi ni bisi ngono jelono totono kabai sak sireno Tabo kina sopai kaseng sopai ko baino barok gei rohornai hanya bagi barok gei tongo engke ani video no paithak jara rok nai tong bagai belai kina hambai engke jotano no bye ani video orono pari sinai engke hambai jotono